Tere tulemast Tallinna Tervishoiu Kõrgkooli raamatukogu programmi RIKS veebi tutvustavasse juhendisse. Siia pääsete Tallinna Tervishoiu Kõrgkooli leheküljelt ttk.ee raamatukogu RIKS veeb. Kõigepealt avaneb teie ees lihtotsing. Siit võite otsingut piirata 2 raamatukogu vahel, kas Tallinna Tervishoiu Kõrgkooli raamatukogu või Kohtla-Järve harukogu või mõlemast korraga. Otsingu aknasse sisestage oma otsingusõna. Valime selleks näiteks diabeet ja vajutame otsi. Paremal pool servas näeme, et kirjandust on meil 5 leheküljel ehk 93 raamatut. Märk AZ võimaldab meil sortida uuem ettepoole pealkirja järgi või autori järgi. Vajutades raamatu pealkirjale avaneb meie ees info, et seda raamatut on Tallinna Tervishoiu Kõrgkoolis 12, vabad on 11. Ja Kohtla-Järve harukogus vastavalt on 2 raamatut ja 2 on vabad. Kohaviit näitab, kus raamat asub riiulil. Raamatu kiireks kättesaamiseks kirjutage üles raamatu andmed ja kohaviit. Vaatame nüüd täpsemat otsingut. Täpsemas otsingus võime otsida kirjandust pealkirja järgi, autori järgi, vabasõna, märksõna. Veel on võimalik otsingut piirata ilmumisaasta järgi. Keel võimaldab otsingut keeletunnuse järgi, eesti, inglise, vene, soome või mõnes muus keeles. Ühik võimaldab otsingut piirata teaviku tüübi järgi, raamat, õpik, lõputöö ehk diplomitöö, ajakiri. Kogud võimaldab jällegi otsingut kas mõlemas raamatukogus korraga või Tallinna Tervishoiu Kõrgkoolis või Kohtla-Järve harukogus. Vaatame edasi autori otsingut. Soovime Lepp Aarne raamatut. Trükime nime ja vajutame otsi. Ja näeme, et Tallinna Tervishoiu Kõrgkoolis on seda raamatut 84, vabad on praegu 44 ja lugemissaalis on 3. Kohtla-Järve harukogus vastavalt 2 raamatut, 1 kohalkasutuses ja 1 on välja laenatud. Kohaviit näitab, kus raamat asub riiulil. Raamatu kiireks kättesaamiseks kirjutage välja raamatu andmed ja kohaviit. Nüüd vaatame pealkirja otsingut. Pealkiri ei tohi ületada 35 tähemärki. Otsime näiteks anatoomia. Aga kasutame seekord piiranguid. Tahame värskemat kirjandust aastast 2000 kuni 2016. Ja näiteks Kohtla-Järve harukogus vajutame otsi ja leiame 8 raamatut. Vajutame jällegi inimese füsioloogia anatoomia ja näeme, kui palju teda on. Raamatuid on 12, vabad on praegu 7. Vaatame nüüd märksõna otsingut. Andmebaasi koostamisel kasutatakse eestikeelseid märksõnu Eesti üldisest märksõnastikust ehk EMS. Seda võite teie ka kasutada. Aga kui tahate kiiresti kontrollida, kas on mõnda märksõna kasutatud imikutoit näiteks, siis avage märksõna loend. I-tähed leiate, imikutoit on kasutusel ja on olemas e-raamat. Võite kohe disketi märgile vajutada ja avada ja lugeda teda kohe arvutis. Vaatame veel kord märksõna otsingut.
valime praegu otsingusõnaks vähk. Tahame värskemat kirjandust aastast 2000 kuni 2016. Tahame eesti keeles, tahame raamatuid ja Kohtla-Järve harukogus. Vajutame otsi. Ja leiame, et on 5 raamatut pakkuda. Seekord vaatame vabasõna otsingut. Jätame kõik tingimused samaks. Vabasõna otsing on paindlikum ja otsib mis tahes sõna teaviku kirjast ja märksõnade väljalt. Seega võime otsingu tulemusi saada rohkem. Vaatame ja saame 7 teost. Nüüd vaatame, kuidas otsida lõputöid. Aktiviseerime diplomitöö ehk lõputöö. Jätame märksõna ja trükime teemaks öötöö. Otsime ja leiame 4 lõputööd. Samuti võite lõputöid otsida pealkirja või autori järgi. Vajutame pealkirjale, failid, diskett ja avame. Aastast 2008 on kõik lõputööd arvutis loetavad. Vaatame, kuidas sisse logida. Selleks, et ennast sisse logida, küsige raamatukogust paroole. Ja logime sisse. Siit näeme laenutusi, mis meil käes on, mis kuupäevani on raamat laenutatud. Kui järjekorras kedagi ei ole, siis võite ise pikendada tähtaja lähenemisel, vajutades plussile. Samuti võite nüüd õisi kaudu pikendada. Veel näete siit eelmisi laenutusi ja reserveeringuid. Praegu meil reserveeringut ei ole, aga tahame seda teha. Läheme tagasi laenutused. Otsingu aknasse trükime raamatu pealkirja haigused. Ja õendusabi. Ja otsime. Tahame 3. osa. Vajutame sellele ja all serval näeme sinist ruutu reserveeri teavik. Vajutame sellele. Paneme, millisest raamatukogust me seda tahame ja punane tuluke näitas, et reserveering teostus. Näeme, et raamat on momendil käes, aga me oleme esimesed järjekorras. Kui ma mingil asjaolul enam ei taha seda raamatut, siis ma vajutan prügikasti märgile ja reserveering kaob. Kui te olete otsingu lõpetanud, vajutage logi välja. Edukat otsimist!